Un creepypasta es una historia de terror o misterio que se comparte en línea, a menudo a través de foros, blogs o redes sociales. Estas historias suelen ser cortas y están diseñadas para ser aterradoras, inquietantes o perturbadoras. Pueden ser ficticias o presentarse como si fueran verdaderas, lo que las hace aún más espeluznantes. Y sí, sé que esto no tiene nada que ver con mi contenido, ya que yo subo contenido de Puppet, pero les seré sincero. Ya me cansé de subir mucho Puppet y quise publicar algo diferente. Así que espero que les guste este video, es por eso que hoy veremos voces y sonidos de los creepypastas. Bueno, comencemos. Avril Jennifer, o más conocida como Jenna la Hacker, es una hacker ficticia la cual solo hackea a las mujeres y a los hombres no. El siguiente sonido puede ser muy aterrador, tan solo imagínate que estás solo en tu casa en la noche y que de la nada se escucha un sonido extraño y que cuando vayas a investigar de qué se trata te encuentres con este asesino, la verdad puedes darte por muerto. Sonic X es una versión ficticia y creepypasta que se originó a partir de un fanfic de terror en línea. Se trata de una versión demoníaca del personaje Sonic the Hedgehog, caracterizada por ojos rojos brillantes y una apariencia macabra. Sonic X es conocido por su historia en la que posee el videojuego de Sonic the Hedgehog, causando la muerte y destrucción de los personajes del juego, y por su deseo de expandir su influencia a nuestro mundo. Slenderman es un monstruo que se originó en internet en el foro Something Awful en 2009. Fue creado por el usuario Víctor Surge como parte de un concurso de fotografía paranormal. La idea era crear una figura aterradora y misteriosa que se integrara en una serie de fotografías manipuladas. Se dice que esta criatura existe incluso antes del 2009. Y esto podría tener sentido ya que en fotografías que parecen ser muy antiguas, se ve como este monstruo aparece en lugares donde hay niños. Esto es todo por hoy, espero que les haya gustado este video, adiós y gracias por ver este video.